No, sanja kaham. Tini chwng joto chini warrior rok o Astabal ground o phai sokphaijak. Aro no jotono sio chini khana thansa ni je unity ni o thansa ni mari no phurungwi khana chini One North East ni je thansa ni mari no chwng khana gathering phunuknai. O gathering o phai sokphainai norok jotono sai mankha chini social media o rijak, chini bubagra rijak, chini ganani no Conrad Sangma sokphainai Meghalaya hasteni CM, tai chini Nagaland ni sokphainai, chini Dima Hasao ni sokphainai. Hingke chwng khana obono chini oro je mass gathering o chwng chini o thansa o belai important. Karon thansa ni chini final solution. Karon o thansa ni bisingtwi no je North East ni o thansa obo cheng cheng ya kintu. Mosu Tripura thansa ya. Sara North East ni chini Mongolia no chwng thansa, omo chwng phunuknai ebong kendro sorkar no, Delhi sorkar no chini o thansa ni message rohorwi no chini je Tiprasa rok je thwngjak tongmani, chini North East je deprive khlaijak tongmani, chwng je chini manthai chini right je bui bai chwng maya wng tongmani, omo chwng khna hoite phunuknai Tripura no hoite One North East no jotono sio chwng khna baksa thansa khe chwng salainai, ar chini stage already tabuk choli tongkha, tini horni bising chwng painai obo. Ar tei kisa mela paisokya kho. O mela paikhe no chini joto chwng milio o mela ni joto je oro bin rok, wa rok nor khinai. Mane chwng khna phungni bisingo no total clear khai khinai chwng khna oro joto no thansa khe chwng oro phailainai abono joto theke lukurok no kwchangno muchungo ang norok khna dakti dakti jesa khai phano 10:30 ni bisingo o math o chwng habna nangnai. Karon chwng dakti phaiya hwnkhe chwng dakti pailaiya wngnai hai. Amo chwng dakti phaina nangnai, chwng dakti painani bagwi hor wngyani swkangno chwng jotono jani nogo soknani wngna nangnai. Karon chwng oro sumui nugo age rogo. Chini rally choli tongo, aphuru borok sok paiya rok. Tamoni bagwi hinmale lama jam wngo, traffic jam wngo. Kwbangma o math ni se phataro no borok kwbang chwng age bo nugo. Kama wngya jani bagwi dakti dakti no phai sok pai tini ang kok sa. Sir, kaisa nukjakha je o thansa rally wngnani swkangno miya horo bubagrani banner rok swijak nukjakha. Abono tini tamo sanai? Ani election masa musu tongo abo. Abo hai major case ya. Masa musu joto community on tongo. Kau hai no tam nai mano care khai oi. Chwng omo no yakari khe chao. Omo masa musu somaj o somaj hi borok tongo hai se. Baksa baksa nasik ya tongo. Omo no chwng pura forget hai se. Ang pogri na pogri de omo no kono borok kasu suknai buya. Bro chwng dos dos khaimani buya. Ang masa musu kitano siti kebeng hoya ma hat tongnai hai se. Omo no chwng pogri thani chwng target chwng kha thansa chwng phone ang nai hai se chini One North East no thansa. Hambai no. Thank you.